Ku nos a tuma nota di e bon notisia, en todo kaso, ku minister president huntu ku diferente minister presidentnan di tantu pais Kòrsou i Sint Maarten i e staatssecretaris di Hulanda pa lokual ta trata nos parti ku ta Van Huffelen, un konferensia di prensa na unda nan a duna e notisia ku Coho no ta bai bin mas pa Aruba, en todo kaso no den e formato, no den e bachi original ku a wòrdu presentá na Parlamento. Esaki dor despues di hopi, kon ta bisa, kombersashonnan, pero tambe hopi diálogo i diskushonnan entre e tre e kuatro paisnan den Reino a hasi ku awo a komprondé ku Coho no tabata e mihó, ban bisa, en todo kaso e formato pa hinka e lokual ta trata lokual ku Hulanda tabata kier pa kondishoná e finansasnan ku Aruba a risibí i tantu Aruba, Kòrsou i Sint Maarten den e kaso aki, lokual ta trata e kondishonnan pa kual nos a haya e leningnan aki, e préstamonan aki, no tabata e mihó manera. Pero nos mester bisa no solamente e ta gobièrnu, pasobra lógikamente nos sa ku ta tin hopi diskushonnan i tin un tim grandi di ámtenaren su tras ku sigur ta di elogiá pa tur nan trabounan, pero Parlamento a hunga ròl hopi cardenal den e parti aki. Paso Parlamento, tur Parlamento, dus tanto Corsou y Sint Maarten a ricibi e concepto di e Rijkswet aki. E proceso legislativo a cuminsa na unda Parlamento por a haci preguntanan tanto riba coho como riba raft. Parlamento a haci esaki hopi critico. Di nos fraccion sigur nos a tuma e tarea asina importante di bay door di dje detayadamente i hasi preguntanan hopi krítiko i tambe pa futuro. I na e resultado di esaki práktikamente ta awo ku nos no a haña un kontestashon real, esei ta bèrdat, komo Parlamento, pero sí awo mi ta kere despues di mira tur e preguntanan pero tambe sugerensianan indiká den e parti lokual ta trata e E preguntanan hasi di Parlamento a bin awo ku un onderlinge regeling. Onderlinge regeling en prinsipio ban bisa un akuerdo mutuo unda ku Aruba lo bai wòrdu midí a base di e landspakket, di puntonan ku ta stipulá kiko por tin di mehorashonnan si pa lokual ta kondishonamentu di e finansasnan, pero tambe pasobra kada isla tin su aspektonan diferente, pues Aruba su landspakket tin konan ku ya Por bisa ta gereed, ta kla. Onderzoeknan, ban bisa doorlichtingen a tuma lugá, hasta sierto pasonan a wòrdu tuma, a tuma lugá. Pues kada pais, kada, ban bisa e kaso aki Kòrsou, Sint Maarten i Aruba, su landspakketnan tin puntonan ku ta regardá nan pais, pero no solamente esei, ku e posibilidat ku gobièrnu mes por stipulá e prioridatnan ku e ta sinti ku tin na e momento ei na su pais. Tambe pa lokual ta Parlamento kual nos a sinti en prinsipio ta ku awor nos tin e vos bek ku pueblo ta duna nos, ku nos tambe tin nos opinion pa duna pa lokual ta trata sierto leinan ku ta bai bin den e kaso aki probablemente ku ta resulta dor di e landspakket.